Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Televidente feliz anochi, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 28 di januari, ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Janrey Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, persona pa traha ta keda e problema mas grandi ora ta trata e area hotelero cu dos hotel cu a caba di habri y un cu lo habri fin di aña, como tambe miles di vacation rentals cu ya ta den operacion. Ademas, pa e celebracion We Are Centennial, e shen aniversario di Aruba Bank, e instituto bancario a scoge areanan di donacion cu lo enfoca riba dje cual ta educacion, Cultura, nos grandinan, salud mental y salud fisico. Tambe, DOE ta preparando e ruta pa paradanan di carnaval, marcando e lotnan pa e kavelnan, como tambe ta inspeccionando e condicion di camindanan cu mester drecha mesora. Y den internacional, presidente Donald Trump a declara emergencia nacional n'e frontera entre Mexico y Merca y a manda bastante militar pa asina tuma control completo di e frontera. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Aruba su pilar ekonómiko ta turismo, pero loke kresementu di turismo ta bini kuné ta falta di trahador na momento ku mas lugar den e área di hospitalidat ta habri, pa kual nos di Telenoticia a hiba un entrevista ku presidente y CEO di AHATA, Tisa Lasort, pa mira cua ta keda e problema mas grandi ora ta trata di haya personal pa traha. Difícil e proceso di haña werkvergunning, pasobra e ta un proceso cu mester pasa den cu tur su derecho, pero e proceso no mester tuma mucho largo. Dus pa ta parti cu e proceso ta tuma mucho largo y tin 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 inderdaad tin algun caso cu unda cu bo a hinca bo papelnan caba, anto si bo tin bo papelnan aden caba, esey ke men cu bo mester porta na Aruba actualmente, tin e maneho ey. Anto ainda, ya, bo tin e problema di, pero ya, kòrda ku nos no ta kontra nunka, nos no ta kontra handhaving, no. Nos ta komprondé handhaving, nos ta wèlkom handhaving, na Aruba falta handhaving, ke men nunka nos no ta bai kritiká handhaving, pasobra nos kier pa tin mas handhaving di tur nos reglanan ku tin na Aruba ku falta. Pero en todo kaso e problema ta sigui ku falta, dus ora bo tin den último añanan ku miles i miles di vacation rental, o tin bia hende ta yama nan Airbnb, a habri, Miles y miles den e ultimo añanan y bo tin dos hotel cu a habri e aña aki, un hotel mas cu ta bay habri e aña aki, dus aña pasa y un mas cu ta habri e aña aki. E ta djis mas hende buscando mas empleado. Dus loke ta pasa ta cu e empleadonan ta keda move di un pa otro, anto yora di un, yora cada compania tin di menos. Y corda tambe ora nos ta papia di hotel habri y vacation rentalsnan habri, nan no ta tuma hende pa na trabou solamente di otro hotel y otro vacation rental. Nan ta tuma di otro tipo di kompanianan tambe. Plus bo tin e kompanianan ku ta duna servisio na e hotelnan ku tambe mester di empleado. Dus e problema di falta di empleado ta un hopi grandi ku ta aparesé den tur sektor. Sí, e problema di eskases di trahadó ta djis krese. Dus bo tin inderdat bo tin e boomersnan ku ta birando di mas edat ku ta kuminsá kuminsá bai ku penshun. Dus yora esei atrobe bo tin mas ainda trabou habrí ku mester yena. Plus bo tin un generashon mas nobo, e Z-generation, Ku hopi di nan no ta buska trabou full time, òf hopi di nan no ke ni traha vast, nan ke mane proyekto, òf nan no ke traha wikènt, nan ta buska un bida mas balansá. Esei tambe ta un pensamentu ku ta kresiendo despues di pandemia i ku generashonnan mas nobo. Kimen e problema di eskases di empleado ta djis empeorando. Ainda nos no ta mira ku e E proceso cu ta bay di DPL, cuminsando na DPL y despues bay Dimas, nos no ta mira cu e proceso a bira mas eficiente ainda. Dimas mes si tin algun mehoracion, nan a bira mas digital, tin algun mehoracion eynan, cu nos ta contento cu nele, pero ainda nos ta sinti cu e proceso ta hopi dificil. Nos tur ta di acuerdo cu bo mester un proceso, bo mester ta sigur cu e personanan cu bo ta laga drenta, en berdad ta drenta un trabou cu bo no por haña hende p'e local, of cu e persona ey tin derecho di bin Aruba, tin su papelnan. Pero en todo caso nos no ke pa e e problema ta cu actualmente e proceso e ta hopi ineficiente y nos mester pa esey mehora, nos no a mira e mehoracion ey ainda. Hopi ta keda pega na DPL y tin biaha Dimas tambe ta tuma su tempo. Djamars mainta Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes hunto cu miembronan di Quota a bishita Sint Dominicus College hunto cu Web Aruba NV pa asina duna informacion n'e muchanan riba importancia di cuida nan oido durante temporada di karnaval. E charanan aki ta un tradishon di hopi aña Ku e meta pa krea konsientisashon entre nos muchanan pa ku importansia di usa earplugs na eventonan karnavalesko unda e músika ta hopi duru i por afektá nan oido. Manera ya ta tradishon komo miembro di Quota Aruba, nos ta bishita skolnan durante periodonan di karnaval pa papia ku e muchanan di importansia di kuida nan oido i usa earplugs durante e temporada aki. I awe toka mi honor di ta kinana huntu ku miembronan di Quota, ku miembro sra. Gwen Contrec-Troje i presidente Joliska Harms pa nos duna informashon huntu ku meneer Glenn Rock di web. I kinana nos ta koperá, òf web semper ta koperá ku Quota pa e charlanan aki na skol. Nos ta gradisí Dominicus College pa duna nos e oportunidat. E muchanan ta hopi hopi interesá den e tema, hopi bon informá tambe i ohalá ku esaki ta oumentá konsientisashon ku nos muchanan ta kuida nan oido di trempan kaba, espesialmente den e temporada di karnaval. E periodo aki ta un periodo bunita pa nos muchanan tambe selebrá, pero sanamente i kuida oido ta hopi hopi importante. Pasobra oido ta komuniká bo ku resto di mundu. Bo no kier perdele, sigur no na edat yong manera muchanan aki. Ayera a inaugurá ofisialmente edifisio nobo di Ombudsman na Kòrsou ku un meta noble dirigí riba transparensia i hustisia pa e pueblo di Kòrsou. Presidente di Parlamento di Kòrsou, Charetti America Francisca, komentá ku entre Parlamento i Ombudsman tin un relashon estrecho kaminda Ombudsman ta kompletá e tarea di Parlamento pa por kontrolá gobernashon. Edifisio aki ta nos di tres edifisio den nos historia. Un historia ku a kuminsá na aña 2003. Den 2023 nos a kuminsá ku e búskeda di un edifisio nobo ku lo a duna nos e espasio pa por realisá nos vishon, esta, amplia e organisashon su servisionan ku e por duna i sigui krese. E búskeda ei a trese nos awe na e edifisio aki situá na Schottegatweg Oost 112. Nèt despues ku mi a asumí e responsabilidat di presidente di Parlamento di Kòrsou, un di e promé kamindanan ku m'a bai ta sera konosí ku ofisina di Ombudsman. For di e tempu ei mi a nota ku señor Consuncion su kurason no solamente ta bati pa preokupashonnan di e pueblo en general, pero spesialmente tambe pa tur loke ta trata derechonan di nos hóbennan i muchanan. Entre Parlamento i Ombudsman tin un relashon estrecho. Parlamento ta esun ku ta nombra Ombudsman. Esaki ta duna Ombudsman un posishon independiente di gobièrnu. Ombudsman, na su turno, ta duna kuenta i rason di su trabounan na Parlamento. Na moda di bisa, Ombudsman ta kompletá e tarea di Parlamento pa kontrolá gobernashon. Durante konferensia di prensa na Aruba Bank a anunsiá e selebrashon We Are Centennial, e di 100 aniversario di Aruba Bank. Direktor di Aruba Bank, Sharon Frankel de Cuba, a komentá ku a hasi un enkuesta na klientenan i a base di e resultatonan a skohe e áreanan di donashon p'e aña aki i tur luna lo anunsiá pa kua organisashon e donashon lo bai. Ademas el a agregá ku e áreanan ku a enfoká ta riba edukashon, nos kultura, nos grandinan i salud mental i salud físiko. Awe ta un gran honor pa mi pa ta aki huntu ku boso pa inisiá nos selebrashon di Aruba Bank su di 100 aniversario. We are Centennial. Un siglo di konfiansa, servisio i kresementu ta reflehá dedikashon di nos empleadonan, e lealtat di nos klientenan i e apoyo di nos komunidat. Nos selebrashon di 100 aña a wòrdu inspirá pa e resultado di nos enkuesta pa nos klientenan. I no solamente lo honra nos pasado, pero tambe lo duna bèk ku un impakto signifikante na nos komunidat. Nos lo enfoká riba vários área, manera entre otro edukashon, salú, nos grandinan, nos kultura i nos medio ambiente. Durante e aña por spera eventonan eksitante, inisiativanan ku lo tin impakto positivo den nos komunidat i momentonan pa huntu selebrá e okashon úniko i importante aki. Ora nos bolbe televidente, Laboratorio di Hospital ta e prome laboratorio na Aruba cu a logra acreditacion reconoci internacionalmente. Y tambe GKMB a haña varios yamada di criadero di sangura pa motibo di hopi yobida. Nos ta bek aki rato. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Laboratorio di Horacio Oduber Hospital cu orguyo ta e prome laboratorio na Aruba cu a logra acreditacion reconoci internacionalmente ISO 15189 cu e pakete amplio di pre-analyse, KCH, patologie y medische microbiologie. Raad voor Accreditatie ta reconoce servicio di laboratorio di calidad excepcional y alabes e credibilidad y tambe dedicacion pa loke ta cuido di nos pashentnan. Laboratorio di Hospital ta e prome laboratorio cu ta completamente acredita den tur disciplina na Aruba y cu e pakete amplio cu nan ta brinda cuido na loke ta trata prome y di dos liña di cuido na Aruba y esaki ta refleha sigur e acuerdo colectivo di laboratorio. Nos laboratorio ta e prome cu ta full acredita den loke ta prome y segunda liña di cuido na Aruba y esaki sigur ta refleha e esfuerso colectivo di nos team di Lab HOH. Esaki tambe ta refleha den nos vision como hospital, cuida cuido accesibel pa tur hende, manteniendo e calidad riba nivel di mas halto. E trayecto, mi por bisa e trayecto ta uno hopi largo, e ciclo ta un aña y awor cu nos a logra esaki, esaki pa nos ta un e ta un gran logro sowiso y nos ta orguyoso di dje y esaki lo nifica hopi pa nos comunidad. Den funcion como coordinador di calidad e acreditacion aki ta hopi importante pa nos pasobra esaki ta prueba cu nos laboratorio ta brinda calidad. Microbiologie ya pa cuater aña ta acredita y un aña pasa nos a cuminsa trayecto pa acredita e resto di Lab HOH. Lab HOH su enfoke semper ta pa brinda calidad y awe nos por prueba cu Lab HOH ta brinda calidad. Awe nos a logra e acreditacion reconoci internacionalmente. Pa mi como specialista di laboratorio e ta un honor pa forma parti di e team cu a logra e sello di calidad aki. Y pakico? Pasobra nos ta e unico laboratorio na Aruba cu tin un pakete completo di tur disciplina di specialisacion, manera quimica, hematologia, patologia y microbiologia. Nos ta e laboratorio di Hospital di Aruba cu semper ta ey. Esaki ta nifica cu nos ta ey 24/7 pa nos pashentnan clinico y tambe nos ta brinda e servicio pa esnan eyfo cu por yega na cada un di nos localidadnan caminda nos ta brinda un pakete completo di testnan di laboratorio. Nos como analista ta e prome caranan pa e pashent y e clientenan pa nos por brinda e servicio pa nan sinti comodo pa nan por logra haci nan diagnostic test. Y door di esey nos como team ta uni y pa zorg pa tur e procedura ta na e ora pa duna un tremendo calidad pa nos hendenan. Cu e acreditacion aki nos por duna e confiansa y e servicio cu nos clientenan merece. E acreditacion aki ta nifica cu momento cu e material di e pashent ta bini cerca nos na e laboratorio, nos por garantisa cu e material ta worde procesa di un manera standardisa pa nos por brinda e calidad segun normanan internacional. Nos di Hunta di Directiva ta masha orguyoso di nos laboratorio cu e logro di acreditacion di Raad voor Accreditatie reconoci internacionalmente. E acreditacion aki no solamente ta un reconocimento di e nivel di calidad di nos trabou cu nos ta brinda ya pa hopi aña caba, pero tambe e ta un compromiso cu nos ta asumi cu e meta pa sigui mehora y innova continuamente. Un biaha mas, pabien na nos team y henter Aruba. Nos semper t'ei. Den e luna di december y te cu awo, Aruba conoce varios dia di yobida. Esaki ta bon pa nos isla, pero tambe tin su parti malo. Mirando cu esaki por crea varios plas di awa caminda zangura por reproduci nan mes. Den un entrevista cu director di GKMB, Luis Chang, ta elabora cu e departamento a haña varios yamada for di comunidad pa cu molester di sangura. Nos teamnan ta saliendo berdad controlando cas, pero aparte di esey nos tin e tarea cu di nos departamento cu nos tin cu controla e plasnan di awa den vecindario di hotelnan por ehempel tin hopi awa ta para den e parti meimei di caminda, tin plasnan ta para na den saliña en zo. Tur esakinan nos tin cu trata nan pasobra nan ta crea un tipo di sangura cu ta Dios gracia no ta transmiti e dengue pero si ta causa hopi molester. E sangura di dengue nos ta hayele na e casnan. Dus na e casnan mes hendenan ta yama nos bisa por fabor bin yuda nos, nos tin hopi sangura. Nos ta bay na e cas y nos ta haya cinco, dies, dieshete criadero na e mesun cas cu a yama nos pa keho. Anto e tarea di nos ta pa controla y duna informacion na na e hendenan e comunidad. Pero nos nos tarea eigenlijk no ta pa bin haci cura di hende limpi. Dus e prome cu nos ta pidi comunidad ta por fabor please controla e curanan. Si ta un pochi chikito, un schotter, Emmer, barí, deshasí dje awa ku ku no no mester i si mester di e barí di awa pa maha ta kikone, por fabor trata nan. Hende ta yama bisa si nos tin hopi yerba, nos tin hopi sangura. Si e yerba, e mata no ta ta bisa nan no ta duna e e bida na e sangura. Loke ta duna bida na e sangura ta e awanan para. Dus bèrdat hende bisa si nos tin hopi yerba ki nos por tira den yerba. No, nos por no por tira. Bèrdat sangura ta skonde den e yerba. Pero bo tin ku buska e origen di unda sangura ta bin, unda e awanan ta. Si nos por tackle esei, kada siudadano, kada doño di kas, kontrolá nan kas, kontrolá e kurá. Si nos kuminsá esei, nos ta nos ta bisa mitá kaminda kaba pa baha e kantidat di sanguranan ku nos tin. Atrobe, una bes bo kuminsá but, bo no ta bai haya koperashon mas. E pone asina. Awoki nos ta bai, nos ta kontento ku nos por yega na e kasnan, hendenan ta habri nan porta pa nos por kontrolá. Duna nan informashon e ora, yuda nan si nan tin problema i pa duna nan informashon kon nan por evitá esaki. Una bes ku bo kuminsá ku but, e ta un pensamentu klaro, no? Bo bo por ta bai strèng òf bo ta bisa oke mi ta pidi koperashon. Una bes bo kuminsá ku but, bo ta bai haya ora hendenan ta bisa oke no, mi sa ku mi tin algu den mi kurá, mi ta bai laga bo drenta, anto nos ta keda ku e problema. Entonces nos kier tòg keda na un pidi e koperashon i klaramente ta yega tin bia nos ta pensamentu tin tin negoshinan si ku ta situá nan situá den un bario por ehempel un mekaniko un tire shops ku ta hinka meimei dje bario. Bo tin un responsabilidat mas grandi, pasobra bo ta drai bo negoshi, bo ta drai, claro, winst eigenlijk, pero bo ta trece full e comunidad den problema. Enton enanan si nos ta purbando wak si nos por yega na un palabracion cu por ta Bureau City Inspector of cu polis, cu nos por cuminsa e ora na, como ta por bisa, boet cierto hendenan cu ta haci esaki. Y si bo tin duda, please yama nos na GKNB 585 5533. Nos ta ahí pa yuda eigenlijk e comunidad. Osea no ta un tarea so di GKNB so, nos ta ahí pa yuda e comunidad. Nos yama nos, nos por bin controla, duna bo e informacion cu bo mester pa por yuda cu esakinan. I mas e rato, DOW ta marcando e ruta di carnaval como tambe e lotnan pa kavel. I tambe ipa hunto cu universidad ta preparando pa un open dag. Keda cu nos, nos ta bek mesora. E koe ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur cos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke haci bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha facil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! I den un entrevista ku Darryl Lu di DOW ta elaborá ku e departamento ta bezig ku e preparashon pa ku e paradanan di karnaval. E departamento ta pasando riba e ruta markando kaminda e kavelnan lo bai, kaminda tambe ta bezig ta kontrolá e kaminda pa kualkier buraku pa asina por drecha esaki promé ku parada. Pa ku esaki nos tin dero nos plan di kaba pa promé ku e paradanan etcetera pa nos wak kon nos por mantené e kamindanan aki. Tur e burakunan aki lo wòrdu haña nan atenshon tambe pa wòrdu drechá. Promé ku e parada pasa nos lo kontrolá esakinan. E no ta solamente pa buraku atrobe solamente tambe pa e parti di asera tambe kon e parti nei ta si e ta den bon estado loke ku bo no kier krea ta opstákulo pa hende por trompica cay pa asina ke e por bin bek cerca nos. So e basically e inspecteurnan ta bezig ta controla esaki y tambe nos lo wak pa mantene esaki e part e area y e yerbenan tambe pa wordo corta. Si, esey a wordo resolvi caba, nos a identifica tambe e parti di asfalt manera cu Francis a indica tambe cu a intensifica esaki di tres pa cinco biaha pa siman tambe. So e problema ey a wordo resolvi. I nos tin e kandidat nesesario pa por hasi esaki. No, den e kaso aki atrobe e reglijn ta keda mesun kos. Dewe bèrdat no tin tènt mas, aña pasá tampoko. Nos a kuminsá di aña pasá kaba ku Dewe no lo provide tènt mas debí ku e kandidat ta hopi limitá. Den e kaso aki nos mes pa nos personel lo mester un kandidat pa esaki. Den e kaso no ta resta nada mas pa ku e otro. So loke ku nos a hasi aña pasá tambe ta ku a bin ku regleinnan kon pa mantené na djele. Den e kaso di LG Smith Boulevard, Linear Park bai abou, DOE ta hasi su trabounan di pone hèki. atrobe pa mantene e area aki safe tambe. Loke ku nos lo hasi aki o algo otro ta pa krea tres pa kuater salidanan. Esaki ta huntumente ku KPA nos por wak kon pa hasi el mas mihó pasobra e momento ku bo ta den parada anto bo mester saka un hende for di e parada bo lo mester tin kaminda pa hasi esaki tambe. Esaki nos a krea, esaki ta bai ta un pilot pa nos krea pa wak ok huntu ku bòrchi exit sign tambe pa wak unda pa saka nan. E ta mas visibel tambe ora bo ta riba e parada pa wak ok unda e exitnan aki ta. Den e kaso aki debe lo provide tambe bòrchinan pa baño públiko pasobra e momento ku bo ta riba kaminda riba e parada bo no tin visir na unda e baño públikonan aki ta. So esei tambe nos ta bezig ta implementando e aña aki pa nos por tin esaki mas mihó. So Basically nos ta bezig ta trahando riba esei, e e hekinan lo wordo poni di manera ku semper tin un area designá pa pone bo tentnan i e grandura tambe pa vole kavel. Dentro di poko mi ke sa e siman aki nos lo kuminsá di marka e kavelnan aki huntu ku dip pa asina ki esaki tambe ta bon. Loke ku nos lo implementá e aña aki ta e rotonde di Plaza di Kultura, nos lo ser'el Full ku hèki pa hasi ku hende lo bai para riba i daña loke ku nos a derecha kaba. Nos ta bezig ta derechando, bamos asina aki. Tambe nos a bin ta lo kambia pa e isla banda di Adriaan Laclé Boulevard ku LGP, nos lo sere tambe ku hèki debí ku nos a embeyesá esaki full. Nos no ke pa yu hende bai para para auto òf pone opstákulo riba esakinan pa perhudiká esaki. So, nos lo hasi esei i tambe nos lo pone hèki na e brùg di Renaissance manera ku nos a hasi aña pasá ku nos a wak ku el a resultá bon. Smak i KPA a bisa ku pa esaki ta un bon komienso pa evitá ku hende ta para riba e brùg pa asina ora e tròknan pasa krea un peliger riba eseinan tambe. Esun di LG Smith Boulevard ta keda ku su regla no mag di pone nada otro ku ta tènt. Tent so mag di bin ariba, niun otro obstáculo mag di bin enana pa evitá ku bo por hasi damage òf daño na e klinkerwerk ku tin ariba. So e den e esei nos a kombersá huntu ku dip den e voorwaarden di nan den e prekario ku lo wòrdu duna, e vergunning ku lo wòrdu duna tambe ta ankrá tur e kone kiko mag i kiko no mag. Anto den kaso ei dip ta esun ku ta kontrolá e parti. Lotto Cambiando Bida caba di informa cu e Mini Mega Mega Plus a keda aden y pa djabièrnè awor 31 di januari bo tin un otro chance pa bira miyonario. E Mini Mega ta awor nuebeshen mil y cu dos florin mas bo por gana e suma di un punto kuater miyon florin. E Mega Plus pues wak pa bo liña ta na awa cu Lotto e loteria di Aruba pa djabièrnè awor un punto kuater miyon florin. I IPA ta preparando pa un open dag djasabra awor promé di febrüari. E ta un bon momento pa haña sa kiko tur IPA ta ofresé den su curriculum, komo tambe Universidat di Aruba a join e evento pa tur esnan ku ta interesá di sigui studia na Aruba mes. Djasabra awor dia un di febrüari IPA ta tene su open dag. Esaki lo ta di dies ora i mei di mainta pa un ora i mei di atardi i ta tuma lugá na ipa. Durante e dia aki nos lo duna informashon di entre otro e estudio pa maestro di enseñansa primario, e kurso di sertifikashon pedagógiko didáktiko, mihó konosí komo PDG, trayekto kòrtiko pa enseñansa primario i trayekto kòrtiko di spesialisashon di hulandes i ingles pa maestro di enseñansa primario. Kada estudio tin su grupo meta i un orario spesífiko pa por risibí informashon. Pa mas detaye tokante di esaki, bishitá nos wèpsait www.ipaaruba.com i skohe pa Open Dag. E estudio di maestro pa enseñansa primario ta e estudio ku nos tin pa personanan ku ta interesá pa duna lès, bira maestro pa duna lès den klasnan kleuter te ku zesde klas, dus muchanan di kuater pa diesdos aña. Pa e estudio akinan tin un rekesito si ku bo mester tin òf havo òf vwo òf mbo nivel kuater i e estudio tin un durashon di kuater aña. E di dos estudio ku nos tin ta e kurso pedagógiko didáktiko, e PDG. Esei ta un estudio pa e personanan ku ya kaba tin sea un hbo òf un estudio universitario ku por òf ku ta deseá di hasi bira maestro por hasi e kurso akinan. E ta un durashon di un aña i mei pa dos aña pa asina por bai duna un vak òf mas vak ku ta mará na nan estudio ku nan tin kaba. Un otro estudio ku nos ta bai tin desde sèptèmber binti binti sinku ta un estudio di maestro enseñansa primario e trayekto kòrtiku. E estudio aki ta espesialmente pa persona ku ya ta maestro kaba. sea den skol preparatorio òf skol básiko ku ta deseá di amplia nan kualifikashon. E di kuater estudio ku nos ta bai ofresé tambe ta un trayekto kòrtiku spesialisá pa maestronan pa duna ingles i hulandes den enseñansa primario. Esaki ta personanan òf maestronan ku ya kaba ta traha den skol básiko ku tin e sertifikashon seis diesdos aña òf kuater diesdos aña por apliká pa e estudio akinan pa bo bai duna ingles i hulandes den skol básiko. Dia un di febrüari na e Open Dag di ipa nos ta invitá abo na kasi tur hende ku ta interesá di studia i wak kiko Aruba tin di ofresé. I Universidat di Aruba tambe lo ta ei pariba di brug pa asina ki nos kompartí e informashon i e diferente posibilidatnan ku si bo no ke skohe pa dosentenan òf diferente opleiding ku ipa ta duna ku tin universidat tambe ku su diferente estudionan. Nos ta invitá Tur hende, mayornan, studiantenan, esnan ku ta prepará den e havo vijf, vwo, mbo scholen, nos ta ei pa duna tur hende e informashon pa abo ta bon informá pa tuma un mihó desishon. IPA i Universidad di Aruba ta invitá henter komunidat di Aruba pa asistí nos Open Dag djasabra awor. Kòrda e orario ta di dies ora i mei pa un ora i mei. Nos ta warda bo aki na IPA. Y aki rato Aruba Fly Club a celebra Dia di Betico den fin di siman. Y den internacional riba e prome dia di Secretario di Estado nobo a impone medidanan nobo. Tur esakinan y mas na caminda. Den nomber di Sater NV, Ban Serio, Triple A, El Di, Chill y Stichting Musica ta presenta Djasabra ocho di februari Aruba, Kaiso en Soca Monarch binti 25. 30 cantica, 14 banda, Soca Trip e cocktail drink di Carnaval 71. Ticket ta available riba pay.away y tambe na porta. Tambe nos tin e pakete di pay per view pa bo no perde ambiente y chill na cas cu bo friends and family. Djasabra, ocho di februari, Stichting Musica ta presenta e festival di mas grandi di Aruba su Carnaval, Aruba Kaiso en Soca Monarch binti 25 den Aruba Carnival Village. May the best one win! Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Ta bai clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Aruba Fly Club ta un grupo di persona entusiasma cu ta bula avionnan miniatura tur djadomingo. Len Johnson ta un miembro activo di e club y ta splica kico tur a prepara pa celebra Dia di Betico. Nos tin semper un grupo cu t'ey casi tur djadomingo. Enton nos ta bin bola y bo mesa. Di ki tipo avion nos ta papiando di dje? Holo, nos nos tin nos tin diferente sorto, nos tin jet, nos tin nos tin trainers, nos tin kon bisa scalenan mas grandi, diferente sorto di avion nos tin. Nos tin tur sorto di avion ku bo pensa nos tin aki riba. Kon ta bayendo ku e hendenan? Ta bin ta biniendo hende nobo den e deporte òf ta e mesunnan di semper ta keda bini? Bon, mayoria ta e mesun hendenan ku ta bin si, pero de bes en kuando nos ta haña un òf dos hende nobo, anto nos ta purba di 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 kon bisa hinka nan mas den e deporte aki. Pasobra e ta un deporte masha dushi mes i bo ta siña hopi di dje, ya, bo ta siña hopi di avion, bo ta siña hopi kon un avion ta ta bula, bo comprende? Anto pakiko e ta bai e avion ta bira, pakiko e ta subi etcetera etcetera. Tin hopi teoria tras di e e bolamento. Kon a bai tur e djadumingunan di aña pasá te pa ora aki? No, djadumingu semper nos ta aki riba fe kasi banda di tres or mei te banda di seis or, tin bia seis or i mei. Anto nos tin nos miembronan ku ta bin ku ta bin bula i have fun mane nos ta hasi tur tur djadumingu. Tin un Facebook page of algo ku hendenan por aserká bosnan of kon pa yega na bosnan si nan ke drenta den deporte of purbele promé ku drenta den dje? Wak, nos mi no sa kon leu e ta pero nan ta bezig ku un Facebook page nobo pa pa reach e e crowd e pafó e foral foral e muchanan yong yong eigenlijk ku nos ke trese akinan pasobra ta einan nos tin ku kuminsá anto e kos e kos e kos tambe mas mihó ku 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 ta ku tin un skol di avion na Boneiru tambe ku hopi hende no sa ku nan por siña pa bira mechanic di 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 avion. So awor ki tambe mi persona mes a duna les na e skol ei basta aña pasá. I awor ki nos tin un par di alumnonan ku ta trahando ku KLM na na Hulanda ke KLM a bai ku nan. Paso i nan duna nan mas training pa nan por sigui nan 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 karera. Djasabra ultimo na veld SV Mercurius a tuma lugar un reconocimento pa un persona special pa organisacion. Aki ta trata di señor Leo de Hertog. Despues di varios aña ta aporta na un ekipo di futbal como tambe scolnan cu material di gymles, su amistadnan di ekipo a dun'e un reconocimento bon mereci. Señor de Hertog no ta un persona desconoci den deporte di Aruba y despues di un bataya cu su salud, señor Leo de Hertog tabata presente n'e veld pa asina recibi su reconocimento. Ora nos papia di señor Leo de Hertog akinan na Aruba, ta ken no conoce señor Leo de Hertog? Leo de Hertog desde aña 77 el a bin Aruba for di Surinam y el a cuminsa labora como gymleraar na colegio. Ami tata tin e privilegio di a conoce señor Hertog desde Surinam, aña 71. Vandaag is er vanwege een. Ik heb een TIA gehad. En ik heb zijdelingsverlamming van mijn been en mijn arm. Dus hebben de ploegen Mercurius, mijn, mijn oude team, en Arosuur. Arosuur kom ik ontzettend veel hier. Vanwege met dat, dat ik jaren in Suriname gewoond heb. Uh, die hebben dat voor mij georganiseerd, dit, dit toernooitje. Leo a nifiká hopi pa hopi instansia, pa hopi team. Aktualmente nos ta den un stichting i pa medio di e stichting aki nos a haya hopi hopi material ku a bai pa Práktikamente tur skol akinan na Aruba. Nos haya containersnan yen di uniform pa sport. Tur club akinan na Aruba, practicamente tur futbol club a haya uniform completo. Esey Leo a percura p'e. Het gaat niet om geld. Nee, het gaat gewoon om omdat we altijd een goed contact gehad hebben met Arusuur, heeft, kwam het eigenlijk van Arusuur af, we doen iets. Ja. Nee, het gaat niet om geld te genereren. Nee, dit is de tweede wedstrijd. We hebben al een wedstrijd gehad tussen Teachers en uh, Barcelona. Een plakkaat. Ik hoop dat je ogen nog goed genoeg zijn om te lezen wat erop staat. Erelid van Arusuur en bij deze heel hartelijk bedankt voor alles. Y den nos segmento internacional, parti di ehercito di Merca a yega fin di siman na El Paso, Texas, pa asina reforsa e seguridad di frontera. Y Pete Hegseth a acudi pa prome biaha na e Pentagon como Secretario di Defensa nobo. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. La presencia militar se comienza a sentir en la frontera sur. Tras la declaratoria de emergencia nacional por parte de la administración Trump, ha comenzado el envío de tropas para reforzar la seguridad fronteriza. El Departamento de Defensa apoyará la defensa de la integridad territorial de Estados Unidos de América en la frontera sur con reservistas, Guardia Nacional y servicio activo en cumplimiento de la Constitución, las leyes de nuestra tierra y las directivas del comandante en jefe. Aunado a esto, Greg Abbott, gobernador de Texas, también ha decidido incluir a partir de este lunes a la Fuerza Fronteriza Táctica de Texas en un operativo que ha causado el malestar de activistas. Entonces nos preocupa primero porque no existe tal invasión, pero segundo porque estos soldados no están entrenados ni tienen la autoridad para, para aplicar ley doméstica civil. Para el gobierno federal, esta medida busca frenar el flujo migratorio y combatir el tráfico de personas y drogas, pero para otros, la presencia militar genera un ambiente hostil en la región. Y nos preocupa que estos soldados vengan a nuestra comunidad y hagan eso mismo, que pongan y violen los derechos de las personas tanto de la frontera como aquellos migrantes que están cruzando. Del otro lado de la frontera, en Ciudad Juárez, también algunos ven innecesarias estas acciones. Eh, bueno, confiamos que será un, un proceso en el cual este, garanticen mejor la seguridad de las personas antes de generar pues, un, un caos o alguna situación que pueda llegar a ser complicada. En la frontera sur, los militares ya comienzan a ser vistos vigilando algunos tramos del muro fronterizo. Primer día de trabajo de Pete Hegseth en el Pentágono con una batería de medidas bajo el brazo. Vienen más órdenes ejecutivas. Dijo el secretario de Defensa tras ser recibido por el jefe del Estado Mayor Conjunto. El Senado lo confirmó el pasado viernes gracias al voto de desempate emitido por el vicepresidente J.D. Vance y el apoyo de Donald Trump. Me siento honrado de tener a Pete. Creo que Pete va a ser un gran secretario de defensa. A pesar de la oposición de varios republicanos. El mero deseo de ser un agente de cambio no es suficiente para ocupar estos puestos. Hexet, quien se convierte en el jefe del Pentágono que recibió menos apoyo del Senado, empieza su andadura el mismo día en el que el presidente Donald Trump planea firmar decretos que eliminan la diversidad, la equidad y la inclusión en el ejército. Esto está sucediendo rápidamente y como secretario de Defensa es un honor saludar elegantemente como lo hice como oficial subalterno y ahora como secretario de Defensa para garantizar que estas órdenes se cumplan muy rápidamente. Mientras el Senado sigue con su agenda sometiendo a voto este lunes la confirmación de Scott Bessent como secretario del Tesoro después de que el sábado obtuvo en un voto de procedimiento un amplio margen de 67 a 23 con varios demócratas apoyando al financiero de Wall Street. De ser confirmado, Bessent se convertirá en el primer integrante del gabinete que se identifica públicamente como homosexual. Esaki ta tur pa Telenoticia Buenochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. No lubida cu mañan nuebor tin Danger for di Trash by Ronchi. Asina mes, pasa un feliz anochi. Te otro biaha.